Our national leaders are saying oh we are average thinkers, we are average people and so on. Are we actually average or Kenya is reeling from the vagaries of an average government? Serikali every corner you look is chaos. Education chaos. Amatemu noe bono achakire koigwa buna are koigwa riria kare konya ntaragenda Jogoo House. Boigwoka moroche amatemu akoigwa? Naragendererete oka. Isha teri gokora gasi. Magenderero taiyo ande, kende nkegenderereti oborimo bwoka. Tiga ndababorie abanto baminto, mwana korora egaseti notice egaseti ati eyunivasiti eye kwagachwa Keonyoru? Kwana korora egaseti notice? Ogotisu bono gokorwa aria, ng'a agache chibirasi bibere bitato, mogende mobang'aine, baakere chikura echi ensemo eye, bagende. Yaani abagusie twaba abariiri engencho ekabere eyio. Timobaisa gwancha amang'ana aya abanto baminto, inche nkobasaba kamoranche, timobaisa gwancha amang'ana aya. Bono gochakera rero tiga tochake goteba ng'a yaya. Tochake goteba ng'a ki? Kana ase oborimo obo bwonsi ng'aki togoteba? Amang'ana y'ekiombe eki ng'aki togoteba? Amang'ana y'omogambi oyio ng'aki togoteba? Amang'ana ye chindege echi tokore ng'aki? Basi, twaigwananire. Tobe amo, tobwaterane, togende amo. What we are asking the government to do is simple, let them do their job, that is what they are paid to do, to provide leadership in the country. It's so amazing the level of incompetence and chaos in the country. Yaani two Kenyans are arrested, babera Buganda, Chire iga iga nabanto baminto inche I want to tell you very sincerely I am really grateful to abanto baminto ba Gusii igaa. I am one person who has gained a lot, I have learnt a lot korwa ase abagaka baito, naende buna twaba amang'ana aya nonye ekero narenge public service, abagaka aba Omogaka oyo omino bono tokoenia igaa, omogaka ongenyo, omogaka kigoro orarire, chingaki chionsi botambe, nabo tware koumerana nabarabwo, naende abagaka aba nabo bare gotobanga amang'ana. Ning'iorete buna bono omogaka Professor Ongeri Oisiko onyore riria twarenge koenia naende omoiri oo naende twarenge naye riria, mpaka omogaka oria, omogaka Ongenyo na omogaka Kigoro bagatosiekera nyomba. Bagatotebia tokwananie amaboko inche naye na Kenny Ogeto Ogekara. Bagatotebia ng'a timobaisa gotigana nonye ne rituko erimo. Naende Senator, inche nkogotebia buna omwana ominto, while am here at home ng'a abagaka baria bono ebahati embe bararire. Omogaka orenge bw'omoerio ase egurupu eria korara nomogaka oyo. Buna twakwananetie amaboko iga aria batosiekerete enyomba iga aria rituko riria. Nomogaka kegoro orarire, nabo batosiekerete enyomba riria bagatotebia tobwatane amaboko twensi. Inche tiga ntebe ase abanto aba bonsi bara na bosio bwa Nyasae, onye omonto ogochia gotokogosaria kende korwa egento keria abagaka batotebetie, abe omoao tari inche. I would rather be someone else. Ekiagera enchera abagaka baria batokwanerete, enchera omogaka oyo bono tokoenia iga abatokwanerete. Batokwanete nenchera y'obwanchani na obong'aini, ne chisemi chiria batoete buna togwenerete komenya na togokora ebinto biaito. Igo Adam nonye yare koba ng'aki, I would not have missed this funeral. Genka buna anyigwete pained up to this moment ng'a ase engencho kanachire World Bank, I was not able goatenda ebirero bi'omogaka Kegoro. Gose omogaka Kegoro noyomo orenge y'esiro yaito buna bono iga Nyamira. So abanto baminto, nonya tore ase amang'ana buna aya amabe, igo tokweneria Nyasae mbuya mono ase engencho atoeire ribaga, naende atoeire abaibori aba bono buna omogaka oyo. Batosomiri, batorendire, batokiniri, naende ebinto batotebirie tokore, bono toise gotoka ng'a twachire enchera eng'ao, igo toratoke igo twasira intwe tweka. Naende omwana ominto Senator ngotebi, I am very grateful, I can say here publicly, we have stood together, twabeire amo naye, you have stood with me personally, riria narwa eserekari bare gonchanda abanto aba bagocha kobuna enyomba yane botuko, eh, bakomira release DCI, eh, I will not forget this. Ritang'ani riria botuko, omogaka onge eh, Raila, na Simbarati bagacha nka botuko. Mwaka Raila agacha nabachumbe ba ODM abange, na Arati konya nchera arenge korwa Nairobi agaonchokera Suswa. Bagacha bagakwana amang'ana amakong'u aria bagatiana. Ekero bachia kong'ira DCI, aye nonyonka, this thing makes me feel very emotional. Mokanga ng'a nonya nekero omonto oria, omogere oria agontebia ng'a bono ng'a bera igaa, ng'a nkobanga tore buna mogokora. Aye nonyonka mokamanya kobakania ng'a onye mokomobwata, Igo mokomosibera enyororo eyemo naintwe iga ntori korwa mokaboa igo. Inwe babere aye nonyonka mokamanya gotenena aria mogakong'a nomowakili oria omosani oo mwarete ore Otiende Amolo bakamanya kombwatoka. Eh, obobisa obo nebinto ebi bionsi twabere togokwana intwe nabakeresito pastor natoranderia igaa. Ngaki bono nebinto ebiya tokobanga buna tochi kobanga ense yaito. Eki naki torengerereti. Ntokona korengereria obokayayu obwo twaeteire korwa magega bw'abanto bakoegwa emeremo, ribaga bagokobanga emeremo, bateberera obochoni bonde iga abwo, ng'a nebitina bioka kera rituko, nabio barengerereti rioka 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 ribaga bagokobanga amang'ana y'emeremo. Inche ase amang'ana anka ase obweng'e, ninkomenti gento kemo nimaete abanto baito bare aba communication bono bare nabasi ng'a tindakwana egeswahili. Egeswahili na egesongo naki nakwanire amatuko ane onsi tiga ndarakwane aya anka. Abanto baminto, inche ngwakera Nyasae mbuya mono, naende montegerere iga mbatebie iga rero. Iga ngwakera Nyasae mbuya mono antongete naende akambeka agande omogusii. Abagaka aba agusii iga onde taiyo I have grown naende nabeire nabagaka aba. Naende iga nkobaakera mbuya mono omogaka Ongeri na abagaka baria bande batari iga iga omogaka Obure bonsi omogaka Machogu mobaakere mbuya mono. Nonye nesabari eye twakorire ya siasa buna tokogenda iga, abagaka aba nabo bakona kong'ira kong'ira kogenda kwagachi kwagachi. Ekero twagenda korora egesaku kende enyomba gete igaa, ase abanto babwate amang'ana amakong'u y'ekemira, abagaka bagatorangeria aria baria abakong'u abaleiboni, abagaka aba bagante ng'a intwe tokoira oo. Ekero twaigete oo baroche omogaka Ongeri, bakaigwa buya sana. Nonya nomogaka oria obe omonene, oria ontebetie ng'a bono rambora okoboko ngotwere amate. Agantebia ng'a rambora okoboko ngotwere amate, ekiagera twarorire Nyasae otoragire, noo twarenge nomogaka oyo. Agantwera amate, bakamanya gototebia ng'a genda, toe emetienyi ebere bono tokwane buna togokwana intwe egesiteko kiaito, tomanye gocha gochaka gotangasa gochakera January gochia igoro buna togokora. Nonya moiso onde Jumatatu. Omogaka obore nang'irete ase abagaka bande, bantunyete omogaka oo, sikire negesaku kiabo. Gachia morangerie omwana oria omogusii, oria ourwa ateba tomorigererie. Omogaka obore akang'ira oo, akagenda nabagaka bande, bagantebi ntokoira oo, tochie gokwana, aye togokwana. Abagaka aba bandendire, naende nabo tore amo iga buna tore iga. Nonya nabarayi aba bare iga iga, tinko tinkoba blame kende, naende you know, buna nagatebire nonya narenge eserekari, Omwaka Nyachae ekero ararete, baria atigete magega bono buna omogaka Ongeri, myself na abande, Omoseneta Onyonka, Senator Okong'o, nintwe bono totigeire egesaku eke ki'omogusii. Tigogocha gochaka bono koba nintwe tokorama abanto, togokora ki ang'o. Abana abaminto, omanyete ekero omonto ore nonya nomochie asore, buna bono Senator ominto, omochie ekero otigeire bono buna oyo, abanto aba bonsi pi, aye bono togocha kobea. Onde nabo agokorama, onde ogenda gochia. Igo my brother Joash Nyamoko, inche tinkoira kento kende bobe, inwe nabana baminto, naende inwe momaete buna tosikaine nainwe, nainwe nabanto abang'aini, moroche ense ase ekogenda gochia. Egento bono buna eke kiane otimokire ango igaa.